back, so back. Who did that? Oh, yeah, steady your back. Ah, chairman, good afternoon. Well done. Dem be give me meat make I give landlord. You know say every last Sunday dem dey share meat. Landlord dey? Landlord no dey. No worry, we fit keep the meat wey for am. Eh, una go give am. Dirty Money. Collect the meat. Make na me give am, eh? Confirm. Wetin dey happen? I can't wait there for this. Ah, ah. No be the Pluto. Wetin happen? This one una dey chop for outside. Una dey do party. Landlord, for once, make we still enjoy life. Yo, Baba ne Baba, see plate just full. Since when una begin dey use meat take dey chop? No be egg or maybe without. No be una dey chop for this house. This na 419 business. E don dey pay una. Wow. Landlord, I no dey do 419. Na forest I dey do. Hey, leave that thing. Everybody know wetin una dey do. Una don go now. Ah, make dem still give me one. I just dey open eye dey look well, I say I no get it. Yeah, yeah, man. No, my dear. After this now, you come pay rent. Na so dem dey do am. We dey live at peace and harmony for the house. Call your, But for today, dey wash your back. Anywhere you dey go, dey wash your back. Dey call you since now. I no see meat, I no see una sef. Wetin dey yarn? Wetin dey happen? You say what? You don deliver meat for house? Oh, sorry o, a quick one o. The meat dey fry am. E dry. Oh, Pluto! Pluto! Hello, motherfucker. Oh, wow! Mona, no worry. See, today, all of us go turn meat for this house. Well done, sir. Good afternoon. I say na wrong place. What I no vex, na wrong place. Yeah! Well done, well done, sirs. No be you dey go around dey talk say na we be bad eggs for this community. Oh, see, no, I be talk before, but like this now, I don't need the bad eggs. Una no vex. Make una see me as una father, una be like children. Shut up your mouth. Okay, sir. Wetin carry you come? Na tenant wey dey my house o. E no gree pack comot. I give am quick notice, e no gree pack. So like this now, now I say let me just use the happier way, the quickest way. Make I pack boys, and I trust una, una fit deliver. You understand me now? Exactly. But you know say we no dey move on empty hand. This one na 100,000. 100. Collect it. Let's have it. Let's have it. 100K. Let's have it. So once una fit successful, I go give una 300K join now. You serious? Yes, na. Carry us, you go the place. Eh? Wait o, una no dey plan. Plan wetin? You go dey keep plan. Mama dey move. Sorry o, una no need the picture. Picture dey kill you. I say different. No vex. Hey, Pluto! Hey, who be this guy? Let that one dey go. See the apartment here na, na me dey stay back. Pluto! Alpha! I be you now. I should be your man no go touch ground. See am now, since you say you get two head, you don't want to comot for my house. You say na chon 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 I dey do. Say make I show doings. Men don mad now. Men go polo you comot for house now. Landlord. Eh. You go bring men, make dem come remove me from my crib. Of course. Alpha Peke. Oh, only one Pluto presido. What's going on here? Alpha Peke, where my seven doors? Hey, Pluto, you see that house wey I give you? No be my direct house, you understand? Na my guy, cousin brother. Landlord, I no wan talk too much. Eh. You see that rent wey I owe you, I tell you say if my man can pay, I'll pay you. Na Peke daddy money for house. Peke, how far? Na you credit my landlord my house rent now. Sharp. Indirectly, na him dey owe you now. Pluto, hey, Peke, what's happening here? Do your job, my friend. Ah. You no dey shout for me o. How much him dey owe you? Na 2 years o, 2 years. Can you imagine 2 years? And you dey owe us 300, abi? Uh-uh. Now you deduct that money from the money wey him dey owe you. Na me go balance you. I go owe me 300. You don do the job. No wahala. Since una no fit do the job, make dem give me my 100K. Bro, if anything happen to that 100K, your mama go miss. No, mo bounce. I too love my mama.